Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar murubbi sáb gom asó buli acá gorí, alhamdulillah. Toh onor sualor juwab toh mottú edún nai, hás gorí maf gorí diyo, kiyólla buli hoilé, dóro, hone banaiyé, honno honno beçe de Rohingya military de beci, tonzim de beci, Rohingya koumor military. Ek hísabe sailé de asé, yar 40 bosór age, 50 bosór age nam zura, nam tuail de hín inor, tará gorí giyé de ham hín inor, de asé nam ya foijjonto endilla noiya maincé der otoba tará asé, tará der. Te ei hísabe nam de, namor babute ki hoiyum? Montor Rohingya koumor military beci. Ze tará niki ze honó ekkán nam tuaiyé Rohingya buli hoi tuaiyé roi diyé. Tóile ei hísabe beggín Rohingya koumor military. Tóile ze tará niki híbar bútore training loiyé, ze tará niki de asé nizor koumor mozbutilla ar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallame cíkaiyé de torika mozin, ziyánor mazé behosúri, beguná, loráir loi baza nai de manúic, endilla kissú oinno de asé mani honó jandaroré otoba gas gusálaré luksan no foóñsa. Monzile moksúd mutabik nizor koumor hókore tíyag loibolla tíyagra. Zeén niki fúnni de bútottu 16,000 óiye ba Arkanor zominor mazé asé, oinno oinno dec ókkolor mazé de asé Rohingya koumoré modot gorí banai diyé de endilla, otoba nize boni zaiyóre boniyóre de asé nize banai de endilla bout kissú de táile táit faribó. Kiyólla koumoré genocide óiye de hísabe. Tóile hísabe beggín Rohingya koumor military no niya. Tóile yala Rohingya koumor military ki ze honó mikká hórkot gorí faribó né? Ódode Arkanor zominor mazé gorá foribó, zominor bútore aái gorá foribó. Toi ar baáre fúañti gorór hún gorí dóde gele íba hámaka military link or mazé zeén niki dec bidec ókkolor mazé ki military loi oinno decor mazé zaiyóre hás kabar no goré né. Te yián ki hoiyum, héçe bútore yó de asé, e decóttu ar decór mazé ki hamala no raké né military. Te hé hísabe yián ki hoiyum, héçe bútore nam bout dóilla asé, montor beggín do Rohingya koumor military, ze tará niki Rohingya koumolla tíyaikké. Mui military un hoi no farim, mui tarár hotá no hoóm. Ze tará de asé nizor fet falibolla tíyaikké, otoba nizolla tíyaikké, otoba nizor iccálla tíyaikké. Kiyólla hín de zedún niki military duniyar mazé asé, ér bútore bout dóilla asé, udún dagoi de asé, hár giyar mazé asé. Bout dóilla maincé loi udún hondilla, giya police department or bútore asé. Nizor fet falibolla, noóile nizor ekkán hókore kaim goríbolla, noóile de asé koumolla. Te ekzonor ek ek dóilla situation loi ro. Táki montor kula hal de, mut mari de, kanun de ain mutabik, beggínor cahat mutabik uniform lon óiye de asé nizor koumore sóolon, ek lombor icca koumore genocide gorí de nolla. Te ehón zettór mazé Bormar mazé yó zettór mazé oinno maincóre zulum gorér, héçe bútore Karini musolman asé, oinno Lumi asé, oinno giya asé, ininor mazé Islamor mazé ódode taráre yó saito óiye de hísabe, bana nize mozlumore yó Islamor mazé mozbut ói cíkaiyé de hísabe, de asé ar zonore basa cíkaiyé de hísabe, de asé añára Rohingya koumottú yián Arkanor zominor mazé gorí za foribó de dize. Toi Mog loiyóre directly honó lorai gorá no forer. Mog loiyóre dóro Moge zodi ki Rohingya koumore kidnap goijjé, Mogor Arakan Army ye kidnap zetará goijjé, híyan mazé zaiyóre de asé utaráre zennán gorí diya forer korar mazé, baade de asé nizor maincóre surai ekkán ceçi don, óile ekkán hotá de bolo. De asé zodi ki Rohingyar loi tar loi ducmoni nai, tattú Bormar loi ki ducmoni asé de Bormar loi goríbolla, enkultu Rohingya goríbolla. Zodi ki endilla Rohingyare goille, Rohingya ki di farer? Rohingya ekkeda, Rohingyar military ye tarare ódode, tarar military re anjam dibo. Baki hono direct lorai goribolla, lorai lami zaibolla ín gora no forer. Strategically lager, ki lager de yián buzai duwa. Zen niki border ókkolor mazé, kongori border ókkol ininore dase clear gori faribo, clearance operation gori faribo, ede oinno border ókkol loi. To Rohingya koumor military ttu to gora foribo ín. To ei Rohingya koumor military re support gore de jamaat dase otoba political party otoba Rohingya koum nize, fura koumottu, yián ete nize bazuda zimmadari asé. Dase Arakan Army, NUG loi PDF or side ibá loi uggwá óito no don tarare. PDF ore hono boita nizor fokke gori oro, utare eddur mojbur gori felon, utare Bormar military re kule foóñsai de felon, Bormar military loi uggwá ói zogói mone hoile. Tarfor uda tar loi oro Rohingya direct lorai no gori, agottu utarar loi ettefak ói oro dase, politically dase ki goro, politically tar rasta ókkol, tar giya ókkol aste aste nizor gun barai barai oro tar gun homai fari. Uduwa nizor gun na baraiti business, nizor gun lenden, military lenden, dase political lenden, ín Rohingya koumor military ttu 16,000, 50,000 óiye buli or. Toi tarare mal samana diyore ín gora foribo deri de. Toi Rohingya koumor military beggúnottu gora foribo deri. Hér bútore hono, beggún Rohingya koumor military no ni, Rohingya koumor military on kile. Añára civilian, de tara hás finne tara military. Toi de tara hás no finne tara civilian public. Toi zedin police bonibo, hedin him bonibo, endilla ari de bái ki hoiyum. Onora bej zaniba, mui hoi farom de dur homot diriya. Inshallah. Toi asé onora. Toi dóro, ziba budget asé, budget híba 1 tiya de, mace 1 tiya, bosóre 12 tiya, guñça uggwá matar taj, nelon fottí decóttu. Toi yián to tara banai faribo, onora tarare tiya gorai dile, mace mace tara 8 gonta dóre, otoba 12 gonta dóre, otoba 24 hours tara yiánor responsibility. Hás gorí ze hono koumor zimmadar ttu 24 hours lo foribo responsibility. Toi hé hísafe yiánore loiyóre mumikká likí tara fura ekkán mac tara time faibo. Ekkán mac time bade tara durum mari kile tara boni ai faribo. Tarar representative honno speaker bonibo, honno ki bonibo. Tara banai faribo tarar bútore. Yiánor mazé ar koumottu dakalandazi gora no fore. Toi yiánor mazé tara duniyare hoi faribo, military strong gori faribo, koumor ICJ r mabala utti case file gori faribo, case drafting gori faribo, oinno oinno minister ókkol loi daitto loi faribo. Toi ere bútore zodi ki, for example, ere bútore hono ekkán osubida óiye, hono zonor uore hono ekkán hamla óiye, noile arbitrary arrest óiye, hono ekkán ibar hata hotiri tara ibar video ókkol mari ibar hotattu kella manúic héndilla ówa foribo. Zene ki 7,000 tiya ar dase giye ói faribo ne, ere manúic asé, beci asé, gorer de ere bútottu tarare dawat dewa foribo, hone goribo, telefon gora foribo, iban ekkán koumor bútore aró beca beci manúic asé. De, onora decót asé, der bútore asé. Óite fare ehón negative tara to kono to, o, yiánore beggúne goille añío gori diyum bo. Ela neli aibo ba goribo. Toi yián to mumikká hono zonor óiye hoileo, híba bútore táile ar zon híba zagar mazé aibo, tola faibo. Bútore tákile hono ekkán óile arbitrary ibare nelaibolla ibe kucíc goribo, oinno mabala kucíc goribo, ham goribo. Toi uba neli aile ettukkun mazé ubar tolob ziba asé, hámaka dida foribo, ibar family re, ibar account number iba, ibar tolob iba táa foribo. Toi ibare nelaibar ekkán iba alok ówa foribo. Ain beggún ói bade yó, family fai bade, iba neli bade, iba no goribo hoile resign dile iba, iballa yián to tolob no tákibo ar. Zodi ki iba ham goribo hoile ze hono ekkán position ar baki tákile di fare. Dase, noile ar ekkán ham to homac fani bare tolob eddok diya za, tolob homi zaibo, onla diya. Te gori oro mumikká otoba ibare position aró bec uore diya za. Ibare dase mumikká aró ham goribolla. Yián dase, yián ettukkun mari tara, itara bafibo duwa. Toi tolla onorattu héndilla in tiya gorai diya foribo. Tiya gorai dile guñça bútore ziyán Arkan andár ói táke, fura duniya for. Toi fura duniyar foror batti bade asé, Arkanor zominor mazé udda zolibo incállah. Ar dase Arakan Army ziba asé, ibare internationally downgrade gori di faribo. Ar dase PDF ore loiyóre, politically ar oinno oinno koum ókkolor nam dóri, oinno koum ókkolor dase drafting hín gori yó dode. Kereni musolmanor mane oinno giyar marin tula foribo, iín inor uddá protection dibolla, Rohingya koumore ere hámica kaim táki fare fán, zedin niki Mog loi otóba Arakan Army loi Rohingya loi Arkanor zominor fáisala gora fore, direct parliament or mazé zai. Dase, zenan Arkanor parliament asé, luddo asé, yíanor bútore góliyore, ere bútore boiyore dase fáisala goríyore munor generation ore, civilian ókkolore bogarai di fara foribo. Eri dase oinno oinno koum ókkolore uddá loiyore bogaraiyore nizor koumor takotore, minority r takot loi uddá baraiyore gori za foribo. Toi incállah, iín beggín tará buzí zaibo, tará gorí zaibo. Toi onoráttu sinta homi zaiboi. Recruitment beci óibo, ham beci óibo, taráttu oinno oinno department bana foribo, iínor mazé taráttu duniyare, tará nafaredde yián tará buzái dibo, añára yián nafari, endilla muckil óiye, endilla óiye. Duniyai ekka buzí faribo, uá, rahám goribo, ó, ikkáttu endilla óiye, ikkáttu endilla óiye, besara inde nafaredde, yián nafaredde. Ó, tiañ dibo, giya dibo, uore bongor mazé foóñsibo, no buzo? Toi positive tákibo. Uore, zen niki Felestinor to, hítarattú endilla asé. Toi Felestinor laki tuler duniyai ekkoror mazé rasta rasta demonstration gorí budget tulibo. Endilla diya. Toi baki hotá búl táile maf goriba. Aijja dase hotá last 10 minit 17 second hoiyé de hísafe, ere bútore kessú hotá baki roiyé goi, ziyan main hotá, iín ar dase, sinta, foicá de beci laibo fala endilla no, di zaiyore, goille en goille hono yián goli bodi bati sinta gora no foribo, hono crime gori goli bodi no, crime sibe gori bodi no. Toi ibar to hono crime sob bodi no, ibin zane tara, ze tarare onora select goriba, ze tara foicá ibar laikka, ze murubbi gun asé international standard or mazé tara buzi zaibo goi incállah. Tarare banai diyore, milai diyore, dase ham, koumor ham, ódore ze samaj asé, samajottú de tarar loi ero mocuwara gorí, samaj, hé samaj loi, tarar loi ham gorí zai faribo. Ji, assalam.